ni y'abantu bari myaka 13 guca igoro. Ndizi TV ubwansu bw'Omogusii umurubiri ukubwatya ni gukurigirwa n'ibigori byonsi. Omogano tena ko jatuh ada ngose, asal kira bagi mana nanti. Omogano tak ke, namu tu kalau tu iban tu nama kiri ko jawab. Tu tu mungkin nama kiri ko jawab ikan ni rupa ni apa kan? Ini juga macam kita orang ni tu ikira. Kadu. Memang manju mudi on Ndizi TV and on sia sobe dana jenga chaba na ko kware na somoro Omogano no yoko jira kiri tukuri ya chuma tano jagi jinse bire chamaro jinse sado moro bire yona otoko nyana napa kini bakire ngenjo pandenga kiba kinete mirimo bakolire ngaiba ikina ngaiba riti ochibusi tukura lero na koire ya mase ya mogo ikasense mo ya ramba kutojo nyana no mogeni one bweri tukajo tutebina ngakia kinete anene ojagire golike bitabu no muga kora lire byage lakini ojagire golike bitabu ajo tutena ngi hekogera golike bitabu kole ngora tuteyane mirimo kiara birika gukora ngaiya kinete tiga mweri baga asenjera ya bene tujuja kanero muroberi asiritiko lyalero kunende nyorana tubagana utubwate sensemo ye mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital bega sensemo ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News yokonya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News ende tusukenaye uikomwe nyorana na boto tumera uchumbe ya wetera se namba ira se screen yao wetera se namba yere 0792192834 ende tonyore uchumbe ya getabu mwako yalike na kieke na nacho tutebia mange ngiyerete kulikase getabu kuni tenda mwali baga aratukwani asemaragoba yaboniga sokoro karibu sana wana te yo mwanju muri na eningo wetera se kamera eri tomagochaka nche yonkuru kwa Makori Johnstone Makori tata kuru agreement kia gonyi boire asakuru kwa Ramba village asomwaka bweri bwemo timikianda na 45 ose 45 asomo gaka ukuru kwa Kieya no mongina Robina Mura na kinete ngagende skuru Sironga mwaka 56 ini miaka ya mayabon miaka ya magega lakini arende bono kora de bingo Makori rietariane oyo karinga kwiburu ase enkeye nincho mutangi nincho mutangi ya bana barenga abana batano babere abamura twarenge bane abanyaruka batatu abamura nabuwa batangi batangani abanyaruka nabuwa ba magega Pia sana bono gwaterende kwa iburu abu gwajage kwende skuru ngaki abu miaka ya mayarende karomwe kwa iburu abu somongino mino itote babo mino ngaki ngonyara barenga se aya bokongu barenge ase umuchito abarenge abataka kolende ngakieria abantu barenge amo ubwanje ni barenge bwa mate kware korora butako bumono ikiagara abantu barenge amo bare komenyamo go yarenge nabo kware konyore ndagira nyene ndagira kware konyore nsemo mechiende lakini amangane skuru nabo stiri twale kwakana chibeza chinke ikolendera bochiarenge na chio kina bochiarenge obokongo chinyora bono bakwirire skuru dende yoboroso Sironga
Kero na kura kuruoro. Uwa jagete class ki karenga sokora. Klasi 1. Klasi yamo. Usekamo. Igo na wale ngenga kiyo. Ngakiyo twale soma mpaka kwa wakora matemwa kule standard 4. Igo ngakora matemwa ne CE 1959. Abone skuru yoboroso. Ngaeta bia ngagenda intermediate Sironga. The same school yeyo. Igo ngakore miaka naroro. Ngakora kape. Amaganyurukire ngakirende ya maiga. Ine miagiri ya maiga. Ebia sana. Kape no nyoringi ya denene de zogoro to gonya. Kenya African Primary Education. Kenya African Primary Education. Ere Kape. Bia sana. Bono wakori rende miaka ene wasomira abo. Ibon intermediate. Bono ekaba ngaeta bia. Ugaeta bia. Asa abana barenge twarenge abana hanga ameronge ene. Asa abana batano kanyoranga bono batano bari ucha kogende school, secondary school. Ego mugeta abana batana asa bande meronge ene. Meronge ene. Togende secondary school. Dietariane. Abana batatu bakaibu school, bakairuche school. Kisii school, Itierion engakirio. Na injiri etariane likatoka itieri liale gocha kogenda, lienda gocha koba. Kurende ikanyorekana ngana ende obokorekani bukabo. Elieta kinkogenda aroro. Ngatebu omuntu mwao jire aroro. Igo nkabora nagende take. Lakini nkaruora senge nchonga mama. Garengo murweire. Na tata tare kwenyara. Igo tingende tigo soma. Lakini ngakiyo chipasari kwa uchiale kwa ena nuchialenge. Chipasari. Igora kwa the chipasari ngara jayo de Makori. Otuale ko anga ono tuale ko nyora chi ko rwa South Nyanza. South Nyanza tuale ko kwenga Kisii district kwenye traba. Igo lakini chipasari echio kwale koligeri unabanta abanene. Usabarai kogenda sabarai kiagero mochumbe narenga ko Thomas Mungare kagenda somo chifu ito rekor Kimoro stili tinanyora eribana karo sabe otate basari kogere busongo ba inale ko nyore basari giore bono de basari itieri itieri igo tingi etiko ya soma. Igo na betorro ngeta mweyamo. Abu itieri. Igo tingi etiko soma. Nkaira na mwaka yoyo mwaka 63. Mutinyo gatano. Moiboria mama agasira. Uro mina agasira rigwate amba rware derende kaira na masoma o takitkana agasira lakini ta rware temono. Tote konyo wenire lakini aga kwa chinsa chamagoroba lituke rio liarenke chitariki sano ibere mutinyo gatano go 1964 neri asirete ono buna asirete kabarene ngari ngakiyigo buna gosira buna asirete botuko mambia esa mbiri obekirwe oboine ime agatutu mambia nabo bagutugutu ngakieria
Ngakiri ko mo bertu karali matuko. Tukarari kwenda katutwa ikinse chichi. Go buna tutwa. Ekambetere bono niche narengo monene. Na kwangu mura monene. Ono nkagenda kaimuka. Koligia pasari kurwasa abanta banene bosongo Kisii. Kisii ekambera kongu kera narengo mosinini na ndeni narengo monene ase nyumba minto na ene kera nkoligie pasari ye kaba muntu kyokorere kaba kongu igo nkagenda nka anko narengo kasini ya mamu rukuru mumanyi kagenda mwaya nkamenyororo ase kona koligia ofisi Wano nyora jibesereni. Nyora ofisi wose pasari yo ngacha konyoa yo mumanyi nere kabanga na marosirie namo rosia agante bigenda seino Akagoseri. kaimuka kagenda ngachinkarare ase mwembetera aria kaberoro kurara ase ebirobo pira isiko Okurara isiko. Tango ya oseri ribona na kwa marosi. Bono tinta tikoira nanka nkolengerenga isikoira nanka abana ba minto na ndine chintakana kitu tata bwati kende. Bakingura wakora. Ekaba ofisi intaragenda ne ya polisi na ya DC. Lakini nkaba for 3 days matukada to kogende na chinara abua ne ebirobo pinachire e komponi omuntu chisese na bachiale kogera lakini na samuse kwenende lakini kaya bano wakaragire rende Makori ngaki kinale kuragire for matukata tutindagire turagirete titukoria kane nkanyoro modisi okurukwa Alex cheke kangete badio bale kurukwa assistant county commissioner regional assistant abukare rende bano kare bono materio ndurale da binde bono marida magene go Alex cheke kangete eya kwa monyore kamonyoro kutare pare kogenda tarachambiri kurwa kurende akutara mogoroba bona inche nkamubwati kurumagega nkona korangeraria nyore libaga kwanenere kiagera lakini nkama ka kurigiri maga na tamana na so kituka chiaba indi chiarenge kingo ikaroro tukagenda kuna kumubwati kurumagega sinyire muna kukwana nere use kugatha courage nkwane nere tukaeta mpaka Hospital Road bona ya gutiraria nkama kurworo ngaikange polisi kaetire pare dia rogoruna nende ange ya polisi dio linka tuara chi yani obaremu kiagara na rengere tinga aise kukwana nere na ende atake kobwata na bale angire polisi na konyene rure nga nchikuri chingende kubwa kurara isikari kubwa isiko kuira nanka ase na ndobo kongwa renge mono wana kwa mwike na mwike kamu mse na takukwana naye agante bia naki akatenena kamate bio ofisiao ne ron tana go bona takete go ngote bio mechando yana ingwe onde bona mambia choiche mambia nkagenda wana sokore nata kora bwatera turenda sumutimo komoke otokwirana asentune ya kabero ndene bona enkwachi etobi singia okonyete singia ote nata kora bwatera mwanchumureria ngotore na Johnstone
Makori asiri tukora lero gotwera Omogano igo totebiri na ke bore tu asengo kinire gototero sina jete gokore school ande to jote ane to chukumana ingire ta uja kuri ke ta boni ga mere mokia korire na deno ra korire na korida state house na korida mangana mange gujero gototebi asinturende akabiri toska na Ndizi TV wansu kwa Gusii. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echichira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Oasis Specialist Hospital Kisii ensemo yukurwa obukorori guchia sabasubati barya bwibwatranitiye nigigo kumanya igoro y'obukorori obusera burya bakurwa guchia sebare. Tumekuwa na majadiliano mengi kuhusu hali yao ya afya wanapokuwa wajawazito, punde tu wanapogundua kuwa wako wajawazito na wanapoendelea hadi wakati wa kujifungua. Tumeongelea masuala kadhaa kama vile lishe bora, afya ya mama, umuhimu wa kuja kwenye kliniki, umuhimu wa kujua vipimo vyako vya kliniki unapokuwa mjamzito. Ngukumanya bare iguru yesabari ya antenatal postnatal care iguru yindagire kwegumwana guse nutrition eye checkup pelvic exercises na boigo general consultation. Tuko na pediatricians, tuko na gynecologists na general doctors na nurses ambayo watakuwa ready kuwasaidia kwa hiyo safari ya ujauzito. Masomo twanyorire yengecho wansira buno ko tate sabari yo konyoro oyo ko gogori omwana kwenda nere sabari yo simbaka buno go kini omwana oyo ni atore NHIF card nige ukava korwa maternity mbaka kero kwenda nyumba batariringa kichindi chonsi imeyumuchukisi angene sukuru yo kwegeria iguru y'ububwenya ya KMTC gusoba kirisimi ase namba enotisano na ibere eyemo marakabire inyeyemo enotisano isate noti. Oasis Health, together for better. Ndizi TV ubwansu bw'Omogusii. Meban hono manju muri Ndizi TV akrotole asumuru Omogano wanagenda utobwati kwetera sensa me bitanda Facebook tonyora Ndizi TV News digital abaga sensa me YouTube abaga tonyora Ndizi TV News ditukora ni otona Makori autoera kabisa na kia kinete tuko mayana ngaki ya irete bonongoli kale bitabu ase orongo rogusi kondo itote bina gwenda kara somo Ndizi ngaki ya mayane balenge abaricho no officers ala dena na jeta kamanyora kwa jeto maambia nikenda ofisi yaye ekaronko genda ofisi ntarai ko ofisi abasikari obare kutanga muntu tari ore kogenda ani ngogenda igonga ukire to kware kogenda ofisi ya abantu unless kwarengo muntu monene ndibona umanyete konye na beire nechianga chinchafu weekend ono na rekoreka na muchafu ichokora lendo de musikali tachieti ko wanchira nkamate byangire asemu angire service ya disio yo ase secretary musikali yo aganchira na kangira service somo mu secretary oyo lenko mogoa Mrs igalengo mogoa Iwaga kwanja lendo muntu no kwalengo muchabu Musibati ye secretary ye Omogano yo gale koropudisusa akama gonseri agataka gonseri
Agantebinga akatebia masikari iro mwana oyo kisika fukuza ngeke kwale ta goro muntu chafu didiago nseri masikari yao ndebinga irana nkabwato murangu gachaka kolera gachaka kolera disi akai kurwa ofisi agacha akabori mwana otabanga mwakwane tenere akabatebia twakwane tenere matebia karombwateri bagamambi yande kambwateri kera kale gocho kwenda iga Nyamira na Kisii yo Chiarenge district ya Chiarenge district ya Dirio di seira nango chu ofisia sieka urie bakange keroko kumbe no mwana bwe mutisiole no twakwin bona aye mambia toiche disi ange sambiri na diora koleke ochoiche dinde na dio mura kwanene sambiri kamiri ekabete libono tinchi kurara alia asenare usachafu kaire na se yanku urenge igalenge coffee officer Omogano bon orio serati nkugoro ngotebio musikari ingire mpaka asomo coffee officer yo lekoro kwa mumanyi mayanku ngira romo tebinga to kwa nadisi Ndizi nate biguna nante. Appointment kweli. Miaka nanga kwalenga kiyo nunyole. Miaka that is 65. 65 that is 20. 20. Is that 20? 20. Okuma kuboro di siyo. Osenga mo musikali yo kongira bakase yanko. Como te digo mano na kwa na disi iwe matebia cha amorore mami mo ga koyo okwanchirana okonge kebungongo chiko sibie sati ya nte onde ngelo sibie sati ya ne erinde ochochire mami mami ya na chete disi agachi akanyorere gasi agakwemerera agachi akanyorere gasi ase land education asumo kwerende disio igare korku Alex cheke kangete igaga koe gasi korku ina nete ba mambi kanya utakori skuru itakori skuru akane gasi buna chiko koba mo chiko buata chiko konya se land education abumu amusio land education yale kokore amana ya maremo wana no bona abu konyora visi ya yomuntu rekoro kwa Kinyanjui garenge nerore de land education officer neronge emremo ande musara 90 shillings Sigo kanyorega sibono kanyorega sirwa jite komara bano kwa irwe gas Bono my uncle akabane ogansanira lende bono kinanyo gasi njomenya ga elide omenye kera mu musio mari twale gokore me bono igo 90 shillings bwana kwa we ya mpaka 90 90 omutienyi medina wa korto metienyi ngakora metienyi bere igasi yega tenena igo kanya wanite igasi yega tenena kabe kyare yalenge templo bono ye wa jibasenja konya kama koirana kaire koirana se disi kama tebi kasi eria kolire lakini ngwati kibasia medina na etwe bono abo kartonda de sokoro Makori bona tari yango ya gosereti goser kuria gosereti tanga kwanya orde mereme kwa ko rikodi sia samangana randi kure rengero na tanga ndi anga tansere dirinde mumanyo no kwa moroka mumanyo tanga ndi ata gosereti chikura na isikali yo tanga kwanya orde mereme ba timanyeti lakini ndo tidende ngana maybe inoko neme pango yo manene sai kiagara tin da manyeti ega sibono ya erire nande kwa ukare 90 nande kongeda sedisi odiolia
Como te vi gasi ri kwangete ya ko te vi ya na ko nyolire yende kwende asi Kisii hotel. Kisii hotel ya lio ko gede ochikobe paman. Paman. Uchikonyora 100 shilingi 120. Iko wanuru 90 ke 120. Paman ndio mine disoba. Yodi Kisii hotel yo ya lenge ya basongo. One baitani yangi ya basongo. Ya basongo. Okay. Ya lenge ya basongo. Ono ko ba marua ali ko bere kwende ese store dayo ko rua marua ya waiters ba ko kole kwende. So I was a paman. Nkakora 2 months. 2 months yaro. Nko egasi ya survey ya osea education ekoirana. Nande koirana. Ekoirana wa bare medenyevera ali ali kwenu ko genda city sinko mubodi na ki bone chikasi ombwata ibe. Elieri tangani. Neyende. Bono na kioro na device. Oko ndebio Kisii hotel. Igoko ba miaka go kulikiba se chichoka 120 lakini echi ogenda ase education na inje kidega na bonda akole kwe ndoja okine na bora mendwe igobono roranga kyokora ngae ngate my brother leko bwati kaenda Kisii hotel lakini my guy akaputwa after 3 months orule muno mino ole kombwati ubora kwana kwa morete ni jana morete na inje ngaira neria 90 lakini njabwate prospect ngakora after that ngakora 3 months 2 months 2.5 months go disingo ko ndangiri ncho bisidi go chikorio mosara ko ndangiri ko disina go tageto bis na konyorere office messenger ase police es OCBD bono isautianza bono kwelele mosara 130 130 au salamu shilingi 10 au salamu shilingi 10 ega gei bana chwa singo kwa njana kisoko chinyinge that money was a lot 10 allowance 10 shillings allowance na 120 lakini bone problem ya lenge my uncle kunywa lenge bono nonye ndagera bono yona na konyo wangu bono most of the time na ukugora ni chenkugora lakini talenge mobe he was a good man ikone ekwere talenge mobe soko roko sere tinga kiere na wajugorara chika bono umenye tere garuche gasteyo na de garuche no musini nare akaranga ti inka igona re ko pabuya kwende ko bera ali como ai pardon wato mirbono police bune messenger ingakora 1.5 months 1.5 months police office ya OCBD ina kora 1.5 months polisi nkoli kuyalenge nga polisi bagende college yani Kisii Kiganjo Police College kuru Gusii mbatakere abantu 70 bagana Kiganjo bakogenda tutarenda abo Kiganjo obviously yo didia yonde Moi are assist nini guide vice president na Omanga nero lenge permanent secretary so Omanga aka enable abantu abagusii tukarusiwa 70 lakini kina tagete chiko police regular police officer lakini ono wairirwe na irirwe yani na tabi bunga bono jengo tabunga aye konye aninti sio akiresi minaende disio olio disione disio kora wanjite sana soko nyanjite yani gachita kangonya kabisa yakende nkering igaro sigaro chenga mwana kuikanche kwenye lakini tutara ikabona ko koronde bikiganjo igakero kwa ngasirani singikwaro kora mono asirani sengi wa korete ngakie yo ratete land siaiga yama yo darenge nga ko interpret kwerende
emap Njere ya agetwe ne chindege chia bole mubwa mwamo sioma iga bono on the ground tuale ko interpret sometimes yani kwende kyagara ndege na bayale ko Rusia pandari etali bunere bono on the ground yo abantu twale nge nambera ali mate no twale kuikaransa twaligereria twaroranga ubule mubombo bwenete enda buna ya etete mbiyere ekar twanjira ndine nabantu balenga community barasa naba usika bali pandari iyo bagwanjirana twerende umuntu orengo twale gukora como Kamau nero rengo ko weka sekwende nje asenge njo no mugikoyo orenge ibi nambia lengo bia ko se disputing ko bachia lengo chiamare mayangara jagete bina so bono ninche nare como interpreteri na yantu ramukonyo sana sikwende sema hapo igona na kikitwale Bueno, so con el de Waterabo, no quieren a Toronte, bien de Waterabo, Turan and Tuneriata, on the Ivon or in the Wachire Kiganjo. And then what happened about Disio, aggressive out of the one of Kiganjo. But the Devin, what I get to Cobarriga police, then Ankigabe and Semaya Kiganjo, the Grand Anina Sumo Singa Sumo Rumagano, to Jutacana, and what I took to give tab, and you over Sembo, Colenda to Tarakabo, Turana and Sembe, student good not to Romanchuria, Carotolina Johnstone. Makori asomoro Omogano kwena turo skena Ndizi TV wansu kwa Gusii. Ndizi TV obwenso bw'Omugusii nigo bono yakonikirudekerene nagokorera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechisemo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'Omugusii. Ouru Superstores Limited abobali meyumuchukisi na bakohonia ebintu byonsi aseriguriyense nigo bono bagukwariania wuchesi chiduka chabo Jokanyana mduto warwa kwa Ouru Superstores karibu nyumbani Gusii mwensi ese mwabeta mwariganigwe aiga Ouru Superstores ense muyubwagachi nigo bakohonia amabati iron rods emisumari aina chonsi chisimiti chirangi chiwilbaro chisengenge MDF boards na chain links boigo mbabwate ebirogo bichi plastic chitangi chukubekera mache chibesin na water drums nkoni abare chimbusuro na moyo amasasi echiredio nechitochi ebitabo vyukurika nechikalamu mbabwate meito na marangeti na boigo nechikoshon chisabuni chiemete na chiriche chibauda nechitishu pepa na chiro chonchiraroro asense muyebintu byogutumika jikoni mbabwate omochere esukari amaguta y'ichinyeni amajani y'echaye obusiye bwokuruga obusiye bw'amandazi baking powder amache yokonywa chijuice na boigo n'amabere ekero kwagulire omuzigo nigo gokoberwa asigika y'ichinse 24 desk yende nese section ya dispatch okonya customer osokie mezigo wenshu mezigo na sokiri nere customer tete Ouru Superstores karibu nyumbani. Karibu Ouru Superstores. Niko kwenye customer care na washukuru sana wateja wetu kwa kuja huku mwanunua bidhaa zetu kwa bei nafuu, tunawapelekea mizigo nyumbani vizuri
Tunawashukuru tena sana. Karibu, karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa kisime asichina mbechi. Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Ndizi TV, ubwansu bw'Omugusii. Gavana Manju Murion Ndizi kwa nani tuirenda sentundende ya gatatu ya karomuga kama Makori ndere rondi yatari ane nanyona nere karakare ko toera kabisa ngakia kinete ngakibona nyorire mirimo rojo to tebina na sere tigwalia akana karara isiko ye birobo bono nyorire mirimo ojiro ko de mirimo ya 120 130 90 bono nando tomirwe rojo kwenda sense moyo bunyanyimbo diara dina na igete kiganjo murobirio yo atadeno sene igete kiganjo na beto bunyanyimbo asu murobirio so korona ko tene wegete kiganjo twaire twe aba polisi yani kuruba Gusii tukairwa abantu merongo kianda igo tware gochikonurwa abantu 20 totigara abantu 70 konurwa yani mojigo junjwa vya sana eteki usike akara kinegia vya sana igo no egaika ekereto kiganjo tukero twaika tugakora egento gakuruka aptitude test tugakora egesongo ne chisabu aptitude test kaba na tanganire ngatangana sabantu abu 90 ugatangana ndiri kubathana kwatigete zuguru rende kaigwa rusite umanyobo we kara gutangana unarenge muhuriri no mungani narenge na no mungani ore bakabonza no mungani narenge ngatangana lakini bari kibago cyo kurangeria kera konyo bate bigumu kibono nare kuri karani ya busongo ya Kisii wajinyiririe to ne karani bono bolijo wadanga wapira karani yetu ya Kisii ngocha konyona etire ekero baikire number 7 ekero bago chaka kurangeria bari baetire ase aptitude test bakanywa yo ontangaine igo ekabati ko kumbo kanga number 7 baika number 7 batanga wapire karani bakonyana nonde bosi na tangani igo abantu bali bale ba magega bali bataete tobia 20 bakairaniwa igo batigara 70 mbadia 70 bone ngakie yeto bone ndio twale ko be ku squad squad inkabe ku squad utwalenge up to squad 10 yani abantu bale komenya six nyumba kire ko 7 ndende mwadel 7 bate kwerende bono abaneki kabira kinde ko bonto ase kwende utwale ko be kwa squad kabe ku squad 1 ayo kabe ku squad 1 bono tunaba ngaini ko squad 5 ukigoro bari banga yani bariga turende barabwo bare kworokiwa arms yani amangana ikibunduki intwe bariya twarenge nande barenge no yinkuru kikabira kinde ko kwende barenge na barabwo abangaini tukabe ku squad 1 to 5 bari abangaini Tubono watu ale koirwe kera abandi bagukoirwa se bakubundiswa igoro ya parade nini intwe twairwa na ndi twabundiswa mangana ya law mangana eseria igona onye twabundise ko kibunduki state and tware ko kale aba baigoro con 5 kuchigo every 6 kuchigo ba iri tunadie se ya lenge ya notice tani didie kwende ba yani kwende
Ekugo se. Ekugo ya wede. Kisegiri kwende still na bonoroche ali sababu Una jibandi tijana de. Ye jibandi tijare grande kwende. Ngaki jibandi tijana ko. Aji mono. Bono badia bakairu kwende ngakina diale ngebobe. Bobo abon. Bona ali abantu bale kuoboa. Jibandi tibona ngiki. Bale kuoboa. Abono distance yabo. Ibo dikwe. Chenga ekara kwa 6 months. Kairwa kwende kairwa Central Police Station Nairobi. Kurwa kwa rabani training. Na ko di training. Igo umuntu renge our commandant. Where dale ko Pelisoi. Pelisoi yo inaro jeta aka mutu. Akagera. Muntu ne karari tai tu muntu naro jeta gaitwa. Noro ko seguir a moro nero in fact mundo Pelisoi nero je tu coach that si agara kara na jo mutu ngoma na jo mutu soko ganaba abantu bachiye tuboye lakini ko jo taye bune commandant ya kiganjo police code ndio zimara como boy lakini nenda kagera naende koigwete abantu bagotera ya bere moro ni ngakiri yani kwenda igore de ya bere moro no ya ruerde pero comandante ya itetwe ya itetu naba twamu itete actually tumanye tu sana baibi barenge lakini akagera nero renge comandante nero ngakiri ya kwana ke se force comandante Gono ndite dina ya bere moro no eruere. No eruere. Ono kwato tebire. Como no? Central Police Station. Una nave corro. Nimbetre. Abu Nairobi. Nairobi. Central. Angene University ya Nairobi University. No Central Police Station. Kai nyumba. Tukamenyana bakwere naba serikali bana yakwere nyumba ya ngere nyumba bano musara nkuli 264 kijiringi yose bana doreka jiru ya jisiringi tingeti ya baba tingeti bana nimete kwa jaki 90 wa dire wegire 220 264 bona igano berete Bono ningende togende abasikali bali abakoro ba kujiko wole pit asoko eso kora twale go kore mere ono na irwe mere mo botuko to no musikali onde twachiro botuko Iwono musikali ole. Musikali fomu bwade mbake bundoje. Na muwaso. Twale ko twalenge. Lakini di tukeli motoka na muwaso. No musikali yo mukoro. Amaruna alenga arwe. Musikali mukoro yongi umirizo ko ruma de garode musikali. Yani konyora beiro. Konyora tadi mukoro mono. Yani galenga. Konyora beire force. Rabeire force. Mono konyunadire asa abantu bale kunywa marwa. Bale kolosi. Se vale con Rogan Road. Se present day mini Kirinyaga Road. Había margua le crossiwa. Si a rosu mambia. Anyu sasaba. Sasaba. Actually, one agu mo skali aba. Ko vale nge diaki. Yoso kona kota nani ya kina joni kala ya jagete. Ya jagete. Musikali yo twale kugenda ani namanyita abantu aba. Ase ba kunywa marwa, ba kwenga. Otyoye gutibese ale ko usiringi 20. Emerongebere. Otiga. Ogenda yani twati saa 2 tuna twari potiga. Saa 2 oira na saa 7. Lakini haikuwa kama oegwa tibono ndo mogeninde oegwa saa 10 gakorwa tuko report na ndo oegwa kutika bantu gakunyoma bono ekere twabeire mono yanitoire neyo boire matuko yo orora ochio tumabasikari no sigari ba ne marunare nsame
Lakini ero irwe. Oirwe ochioga nyabono omosikari ochioga nyumuntu yo omosikari abaturo kinabageni. Ochio koraki. Ose yani ochio yani omosikari yo. Ochio roranga bono na manyekanire na tigangende kwendo ochioga nyumuntu oli obwatiri. Ekara abasikari yo no mogeni ukogenda oro kumubwata. Era tamo manyeti na ndi tama tagetiko diaki. Morete station. No ri no hare moto kai. Musani ore okwaretwa onye mboro kware koretu. Buya moti go. Buya moti. Aye bono dore buno ko kuirwanire. Ngachikorori kentekyo. Ke ganja domo. Ngateba enero police bono kujokora. Karori yene mechando bore gikwe. Nandi ditukelimo na tomi rusiko. There was when the abantu bali bakoni ebintu without permit. So license. Mugaka na lengo lekoro ko ni strawberry. Muikoyo. Abata bana sita. Menyete family. Nadia go somie yani strawberry nadia le ko ni kogora ucho nadia bantu ta koraki. Wono kanyora ngai ka ko ne aba songo usaba aba indi. Tukama ko na muskari nerega lenku koli ora koli ku umuruya. Akama ko bwato muntu. Kabwato mugako. Kera de bono tu are ko enforce mama bylaws ki kwende ki kau ki cancel. Como bwata ko maiga. Gochi ko pima mugako yo. Amago sa koranga no ko ni bintu. Ko etani kwende of course na boto te evident to kode kwende kini gochi ko te bi muskari yo. Moti ntango umuntu oyo. Okongo umuntu oyo mubwate kurumai. Kotabi mugakoyo nga no ma street ma. Sira. Ayo kama debe. Atama. Na kwete bese ose. Atangeti. Korwaro muskari uko ngira kwende office bon. Okotaba to orderly room proceeding bagote. Ase OCS. Otaba ngoyo gatiga umuntu twabwate. Umuntu twabwatira musika ribusi. Omotiga. Inkuboli naki ribusi. Nje tindo chibusi. Ribusi. Nyana abantu bali bale kwenda twabago torakitole ne uniform bagotama. Batama. Konye ngonyo onye ribusi diarengo kayiria kero musikari yari. Como bwate kweli. Tukacha kuruelio nkaba I was against both. Lakini umuga ko yu mambi yaye odio dina konyete mambi yaye buna na ikai mambi Waikai mambi na randi tuachi egasi abu okondora konga sidi miambi como te kia kibono umuga ko aya ukwankonya tae no montomia Ngajibwat. Ngajibwat bona itiare ngiri yake. Bona asante dina asante yare. Akita ri yake kere kwa mwato ta kata masoko. Kamera yone re to nyeba kora yiri kamera yone re to nyeba. Aki yare ngedene ri yake akwa. Kuna kwate abo na kairu shiringi ayo kwa 200. Dari yake. Hai. Na asante. Bona asante. Kere njira mo bori. Jina asante. Gata wetenga na asante. Kitora viri asante ne ri yake. No no libwa maruta kabwa turi ngedene asante akairo musikali. Tayata kamubwati. Bono nche. Nche neri tukuri ngao tabwati kenda akole ndakoni. Bono gayo twanyore ko nasa. Ngwankonyete. Okoira asante ora gendera. Bono abu polisi gatotebe tukole polisi. Enga kinere to bono togote kunga bono. Kugenda mule kuchikulenda president.
Na ndibona abo tikore Central Police Station tugachorwa basikari lakini giki ne gya gyara de ke mwaburukana alia mugosia sina odigete ni mwaburukana na then tantigete aka reprimand you akamuboli akamotebi yes ayeno musikari nore no uniform umuntu oli okotaba ole kwa tanga kwa more because no bwate chinguru okora Tigo mugakole kineki lakini akabea sana musikari ile akabea no ase rank no monena urenge aka akabanga ni gata gitukoja ko bea ende ko monera kono mwakore kineki nanga iwasukite ko jibo sebo wasukite ko sebo no gwakore bono dande enga kinere naende tomaye kubwata totabe bintu bindere kokore twarenga kini kaika mbwato umwana abana bali chichokora babwata nani chichokora bono chikora twale kubwata tobe keime yamini bairwe ekoti bachiba bakora nje kanyorenga kiri stare boy center ko byale sokora bondo jene biro bitu byani kimwe to kwande weekend tuko koro morobero cyabona ntura akora force ngwandira ngwa ko state house kono nada kana twende weekend ujikongera ngwa ko state house biko kerenge yetu gertu ko yale no de garenge na torrena nande ni kwa de force nande biro kwa parte nande ni kwa yetu ko dike kitabu ko bwate ekina kerenge yetu ta komanya ngeriki ko twende weekend asumuru bimo chumore ni gotore no mwaka Makori otwarere kabisa na kinete kweto jira sense mbonya nyimbo korango botiga goji lakini adara botiga ngo chala totebi eto kwende weekend na tena ndi atikito bosigari ekiringa kana to korona ndi achage to kulike bitabu ebya kulika bone gatumira ne weekend asumuru bimo mugano ne tomacho to bwa jene on Ndizi TV bwansu pomugusi